soberano, eterno y fecundo, como las mieles que saboreo. Recuerdo ingrato y dulce. Dueño tiempo que anuncia la soledad, como ciertas aves a la lluvia. Monzón donde clava la espuma, su regusto sudoroso de ahogados y vencidos. Tiempo, marea, yugo y libertad, colmas la vida de silencio con ánimo efímero. La noche aconseja y golpeo tu faz demacrada por los amaneceres. Veo la ausencia, el espinazo de la muerte doblando en cada esquina. Estoy mirando desde una ventana ajena las agonías neblinosas al filo de la medianoche, cuando los vivos, al borde del insomnio, juegan a los dados y enhebran su amargura. Los que allí acostaron no resolvieron la eternidad. Los que allí acostaron no resolvieron la eternidad. Náuseas, vértigo, los versos se los lleva el viento. Las cuerdas retumban en mi alma el vacío. Los latidos de un corazón rebelde que resuenan en el horizonte del olvido. No quiero que a mis muertos me los hagan olvidar en el campus de los jazmines. La noche, dislocada como ala de cetáceo herido. El amor le pasó por los ojos. Mar ampuloso y de grotesco seno. Todo parecía bello sin serlo. La mano que esconde la palabra escondida, la mano que nadie quiso acariciar, roja como el corazón del veneno, roja como la cabellera colgada tras la puerta, vestida de domingo, desmintiendo las tinieblas. Presentimiento que no quise. Olvidada como árbol de desierto, de pie sobre el océano, amando. La muerte solo sería muerte ante una escena inconclusa de ostras descompuestas. ¿Cuánto más? ¿Qué están haciendo? Los abismos se acercan. Y las múltiples aguas develan criaturas de espanto. ¿Qué están haciendo? ¿Entregándose a bestias devoradoras de almas, de tierra y de mar? Las grandes ausencias amenazan. Y esos bellos pájaros emigran. ¡Emancipen el caos! ¡Y que pierdan su poder! Esto ya ocurrió. Y cegaron las pupilas a la luz. Ahora que no hemos resuelto la eternidad, ¿cuándo será el día en que los cuervos cosechen lo suyo y nosotras nuestro lugar?